Oh, Christopher Nolan's spatial storytelling is just breathtaking. Ya ampun, penceritaan spasial Christopher Nolan benar-benar memukau. Wouldn't you agree that James Cameron masterfully blends spectacle with genuine emotion? Apakah kamu tidak setuju bahwa James Cameron dengan ahli menggabungkan kemegahan dengan emosi yang tulus? One finds Quentin Tarantino's dialogue relentlessly inventive and engaging. Orang menemukan dialog Quentin Tarantino tanpa henti inventif dan menarik. It's remarkable how Steven Spielberg consistently creates emotionally resonant experiences for audiences of all ages. Sungguh luar biasa, bagaimana Steven Spielberg secara konsisten menciptakan pengalaman yang menyentuh emosi bagi penonton dari segala usia. Does anyone else think Ridley Scott is a pioneer, constantly pushing visual boundaries? Apakah ada orang lain yang berpikir Ridley Scott adalah pelopor, terus-menerus mendorong batas visual? Considering films like The Matrix, the Wachowskis certainly revolutionized action cinema. Mengingat film-film seperti kali The Matrix, para Wachowski jelas telah merevolusi sinema aksi. She always felt Denis Villeneuve constructed worlds with such meticulous detail and atmosphere. Dia selalu merasa Denis Villeneuve membangun dunia dengan detail dan atmosfer yang begitu cermat. Few can match Peter Jackson's dedication to bringing epic fantasy to the screen. Sedikit yang dapat menandingi dedikasi Peter Jackson untuk menghadirkan fantasi epik ke layar lebar. Have you ever considered that Tim Burton's films offer a unique blend of dark humor and gothic beauty? Pernahkah Anda mempertimbangkan bahwa film-film Tim Burton menawarkan perpaduan unik antara humor kelam dan keindahan gotik? Perhaps Martin Scorsese's ability to portray complex characters is what makes his work so compelling. Mungkin kemampuan Martin Scorsese untuk menggambarkan karakter yang kompleks itulah yang membuat karyanya begitu menarik. Don't you think the sheer scale of Roland Emmerich's disaster films is quite impressive? Apakah menurutmu skala film-film bencana Roland Emmerich sangat mengesankan? It strikes me that Tony Scott always had a knack for stylish, fast-paced action sequences. Saya merasa bahwa Tony Scott selalu memiliki bakat dalam menyutradarai adegan aksi yang bergaya dan serba cepat. One appreciates the innovative use of practical effects in Paul Verhoeven's films. Seseorang mengapresiasi penggunaan efek praktis yang inovatif dalam film-film Paul Verhoeven. The stylistic vision displayed through Zack Snyder's work is undeniably unique. Visi gaya yang ditampilkan melalui karya Zack Snyder sungguh unik. Have you noticed the subtle depth woven into Michael Bay's visually stunning blockbusters? Sudahkah kamu memperhatikan kedalaman halus yang terjalin dalam film-film blockbuster Michael Bay yang memukau secara visual? Their belief is that J.J. Abrams consistently delivers thrilling, suspenseful narratives. Kepercayaan mereka adalah bahwa J.J. Abrams secara konsisten menghadirkan narasi yang mendebarkan dan penuh ketegangan. She thinks Alfonso Cuarón's films blend captivating visuals with deeply thematic storytelling. Dia berpikir, film-film Alfonso Cuarón menggabungkan visual yang memukau dengan penceritaan tematik yang mendalam. Someone could suggest that Edgar Wright's signature flair for visual comedy is incredibly distinctive. Seseorang bisa saja mengusulkan bahwa gaya khas Edgar Wright dalam komedi visual sangatlah unik. The narrative complexity of David Fincher becomes increasingly apparent with each rewatch. Kompleksitas naratif David Fincher semakin jelas dengan setiap tonton ulang. Those films highlight how Francis Ford Coppola brought unprecedented artistry to genre cinema. Film-film tersebut menyoroti bagaimana Francis Ford Coppola menghadirkan keartisan yang belum pernah terjadi sebelumnya dalam sinema genre. It's fascinating the ways Guillermo del Toro masterfully combines creature design with emotional depth.
Sungguh menarik bagaimana Guillermo del Toro dengan ahli menggabungkan desain makhluk dengan kedalaman emosi. Such direction from John Woo showcases a groundbreaking approach to action choreography. Arahan seperti itu dari John Woo memperlihatkan pendekatan inovatif terhadap koreografi aksi. You have to admit, Timer's Inception still holds up after all these years. Mau tidak mau, Asteris Inception kali masih bagus setelah bertahun-tahun. Does anyone else find themselves revisiting Back to the Future practically yearly? Apakah ada orang lain yang juga merasa selalu kembali menonton kali Back to the Future hampir setiap tahun? Considering sheer visual spectacle, have you ever considered Tavatar as a top contender? Mengingat kemegahan visualnya, pernahkah kamu mempertimbangkan kali Avatar kali sebagai pesaing utama? It feels criminal, not to mention the unparalleled energy of * Mad Max Fury Road. Rasanya seperti sebuah kejahatan jika tidak menyebutkan energi tak tertandingi dari kali Mad Max Fury Road *. One doesn't simply pick a single, most rewatchable, too many amazing films. Seseorang tidak bisa begitu saja memilih satu film yang paling sering ditonton ulang. Terlalu banyak film luar biasa. The comfort factor definitely boosts Jurassic Park's replay value. Faktor kenyamanan jelas meningkatkan nilai putar ulang kali Jurassic Park *. Frankly, the soundtrack alone makes me return to * Gladiator time and again. Sejujurnya, hanya musiknya saja membuatku kembali menonton kali Gladiator kali, berulang kali. Marvel films are pretty easy to cycle through, particularly Guardians of the Galaxy. Film-film Marvel cukup mudah untuk ditonton berulang kali, terutama kali Guardians of the Galaxy *. Watching how those practical effects still look in Terminator 2 is endlessly fascinating. Menonton bagaimana efek praktis di kali Terminator 2 kali masih terlihat sangat menarik tanpa henti. Honestly, the emotional depth of * Forrest Gump always pulls me back in. Sejujurnya, kedalaman emosional dari kali Forrest Gump kali selalu membuatku ingin kembali. Trying to decipher all the layers in *, The Matrix Night is a never-ending quest. Mencoba menguraikan semua lapisan dalam kali The Matrix kali adalah pencarian tanpa akhir. Surely, Star Wars Episode 5, The Empire Strikes Back, deserves consideration for its iconic moments. Tentu saja, Star Wars Episode 5, The Empire Strikes Back, layak dipertimbangkan untuk momen-momen ikoniknya. How can you resist another viewing of those incredible action sequences in Time Die Hard? Bagaimana kamu bisa menolak untuk menonton lagi adegan-adegan aksi luar biasa di Die Hard *? You'd be surprised how much fun it is to rewatch those goofy moments in Time's Independence Day. Kamu akan terkejut betapa serunya menonton kembali momen-momen konyol dalam kali Independence Day *. I've always found Raiders of the Lost Ark pacing perfect for repeat viewings. Saya selalu menganggap tempo di Raiders of the Lost Ark kali sempurna untuk ditonton berkali-kali. Let's not underestimate The Lord of the Rings, The Fellowship of the Ring's enduring charm. Jangan meremehkan daya tarik abadi film kali The Lord of the Rings, The Fellowship of the Ring *. Don't forget how beautifully crafted and thrilling Titanic still is. Jangan lupakan betapa indahnya dan menegangkannya kali Titanic kali masih tetap. Do you think a strong story or spectacular effects determine rewatchability more? Apakah menurutmu cerita yang kuat atau efek visual yang spektakuler lebih menentukan? Apakah sebuah karya bisa ditonton lagi? Watching The Dark Knight feels incredibly relevant even today. Menonton kali The Dark Knight kali terasa sangat relevan bahkan sampai sekarang. Considering all the different layers,
The complexity of Interstellar Night makes it worth revisiting. Mengingat semua lapisan yang berbeda, kompleksitas kali Interstellar kali membuatnya layak untuk ditonton lagi. Perhaps a comedy has an edge over dramas for repeat viewings, like Ghostbusters? Mungkin sebuah komedi lebih unggul daripada drama untuk ditonton ulang, seperti kali Ghostbusters Asteris? One simply can't deny the pure entertainment value of Mission Impossible Fallout. Seseorang tidak bisa menyangkal nilai hiburan murni dari kali Mission Impossible Fallout Asteris. Do you think The Empire Strikes Back actually surpassed A New Hope in terms of emotional depth? Apakah menurutmu The Empire Strikes Back sebenarnya melampaui A New Hope dalam hal kedalaman emosional? Honestly, it feels impossible to consistently recapture the magic from a first film. Sejujurnya, rasanya mustahil untuk secara konsisten mendapatkan kembali keajaiban dari film pertama. Watching Terminator 2 Judgment Day again is just mind-blowing. It redefined action cinema. Menonton Terminator 2 Judgment Day lagi sungguh memukau. Film ini mendefinisikan ulang sinema aksi. Several sequels genuinely expand upon the universe introduced in the original, don't you agree? Beberapa sequel benar-benar mengembangkan alam semesta yang diperkenalkan di film aslinya, bukankah kamu setuju? It's a rare thing, but Spider-Man Into the Spider-Verse felt like a natural evolution of the superhero story. Sungguh jarang terjadi, tetapi Spider-Man Into the Spider-Verse terasa seperti evolusi alami dari cerita pahlawan super. Considering how often sequels disappoint, isn't it astonishing when one delivers? Mengingat betapa sering sequel mengecewakan, bukankah luar biasa ketika ada yang berhasil? There's an argument to be made for The Godfather Part 2 being the better film. Ada argumen yang bisa dibuat bahwa The Godfather Part 2 adalah film yang lebih baik. It's fascinating how some sequels manage to avoid simply retreading old ground. Sungguh menarik bagaimana beberapa sequel berhasil menghindari hanya mengulangi hal yang sudah lama. Often, too much reliance on nostalgia ruins the impact of a sequel. Seringkali, terlalu banyak mengandalkan nostalgia merusak dampak sequel. What qualities make a sequel truly stand out from its predecessor? Kualitas apa yang membuat sequel benar-benar menonjol dari pendahulunya? Aliens managed to be both a terrifying horror film and a continuation of Ripley's story. Brilliant. Aliens berhasil menjadi film horor yang menakutkan kali dan kali kelanjutan kisah Ripley brilian. The pressure on filmmakers attempting sequels must be immense. Tekanan pada para pembuat film yang mencoba membuat sequel pasti sangat besar. Are special effects a potential reason why some sequels fall short? Apakah efek khusus menjadi alasan potensial mengapa beberapa sequel gagal? Many seem to suffer due to studios chasing profits over artistic vision. Banyak yang tampak menderita karena studio mengejar keuntungan di atas visi artistik. It's a shame when sequels focus more on spectacle than substance. Sayang sekali ketika sequel lebih fokus pada kemegahan daripada isi. Discussing The Dark Knight still feels relevant after all these years. Membahas The Dark Knight masih terasa relevan setelah bertahun-tahun. Sometimes an unforeseen narrative direction can actually benefit a sequel. Kadang-kadang, alur cerita yang tidak terduga justru dapat memberikan manfaat bagi sequel. Does revisiting iconic characters always guarantee success? Apakah mengulang karakter ikonik selalu menjamin kesuksesan? How important is the director's involvement in maintaining a consistent vision? Seberapa pentingkah keterlibatan sutradara dalam menjaga visi yang konsisten? Have you ever become actively frustrated by a sequel that just didn't get it?
Pernahkah kamu merasa sangat frustrasi oleh sequel yang seolah tidak memahami inti dari cerita aslinya? Can extended universes consistently yield high-quality sequels? Dapatkah alam semesta yang diperluas secara konsisten menghasilkan sequel berkualitas tinggi? Wouldn't a sequel that subverts expectations be fun if done right? Bukankah akan menyenangkan jika sequel yang melawan ekspektasi dibuat dengan benar? Have you ever felt a film deserved more attention than it got? Pernahkah kamu merasa sebuah film pantas mendapatkan perhatian lebih dari yang didapatkannya? That's a brilliant question, sparking a lot of movie memories. Pertanyaan yang sangat bagus, memicu banyak kenangan film. Considering films often overlooked but with incredible scale, Speed Racer comes to mind. Mengingat film-film yang sering terlewatkan, namun memiliki skala yang luar biasa, Speed Racer langsung terfikirkan. It's a shame some visually spectacular films are dismissed as, quote, just style over substance. Sayang sekali beberapa film yang sangat memukau secara visual dianggap hanya mengutamakan gaya daripada isi. Really, Cloud Atlas tried to do Sama's Terra much, and deserves recognition for its ambition. Sungguh, Cloud Atlas berusaha melakukan sesuatu yang begitu hebat dan pantas mendapatkan pengakuan atas ambisinya. Do you ever wonder about films that simply disappeared from the cultural conversation? Pernahkah kamu bertanya-tanya tentang film yang tiba-tiba menghilang dari perbincangan budaya? Perhaps The Fall is a perfect example of visual artistry that flew under most radars. Mungkin The Fall adalah contoh sempurna dari seni visual yang luput dari perhatian banyak orang. Surely, Oblivion boasts a fantastic premise with stunning visuals you shouldn't miss. Tentu saja, Oblivion memiliki premis yang fantastis, dengan visual yang memukau yang sebaiknya tidak Anda lewatkan. A bit of an older one, but Gattaca's feels incredibly relevant still and presents a compelling story. Sedikit lebih lama, tapi Gattaca masih terasa sangat relevan dan menyajikan cerita yang menarik. Is it just me, or did Sunshine deserve wider praise for its intense atmosphere and story? Apa hanya aku yang merasa Sunshine pantas mendapatkan pujian lebih luas untuk atmosfer dan ceritanya yang intens? It seems so sad when brilliant films don't find their audience initially. Rasanya sangat sedih ketika film-film hebat tidak langsung menemukan penontonnya. Films often get lost in the shuffle of bigger releases, sadly. Film seringkali tenggelam dalam hiruk-pikuk rilis-rilis yang lebih besar, sayangnya. Wouldn't it be amazing if everyone saw A Cure for Wellness? The atmosphere alone is worth experiencing. Bukankah akan luar biasa jika semua orang menonton A Cure for Wellness? Suasana saja sudah pantas untuk dialami. Sometimes, a movie needs decades to gain appreciation. It's hopeful thinking, really. Kadang-kadang, sebuah film membutuhkan puluhan tahun untuk mendapatkan apresiasi. Ini pemikiran yang penuh harapan, sebenarnya. Equilibrium is such a different take on the action genre, and worth revisiting. Equilibrium adalah pendekatan yang sangat berbeda terhadap genre aksi dan layak untuk ditonton lagi. Don't you think Dark City is a truly unique film with incredible world building? Apakah menurutmu Dark City adalah film yang benar-benar unik dengan pembangunan dunia yang luar biasa? Such intriguing subject matter can be overlooked by mainstream audiences, unfortunately. Materi subjek yang menarik seperti itu, sayangnya bisa terlewatkan oleh penonton arus utama. How about Edge of Tomorrow? It blends action and sci-fi perfectly. Bagaimana dengan Ujung Hari Esok? Film ini memadukan aksi dan fiksi ilmiah secara sempurna. It seems Predators has become much more revered in recent years. Hopefully, people will rediscover it. Sepertinya Predator semakin dihargai dalam beberapa tahun terakhir. Semoga orang-orang akan menemukannya kembali. What about The Fifth Element?
It's a visually groundbreaking piece of cinema. Bagaimana dengan The Fifth Element? Itu adalah karya sinematografi yang sangat inovatif secara visual. Sometimes, it takes rediscovery to truly reveal a film's greatness. Kadang-kadang, dibutuhkan penemuan kembali untuk benar-benar mengungkap kehebatan sebuah film. Such creative visions deserve attention and a huge audience. Visi-visi kreatif seperti itu pantas mendapatkan perhatian dan audiens yang besar. Was 2001: A Space Odyssey genuinely a turning point in visual storytelling? Apakah 2001: A Space Odyssey benar-benar merupakan titik balik dalam penceritaan visual? Do you believe Citizen Kane's narrative structure truly revolutionized filmmaking? Apakah Anda percaya struktur naratif Citizen Kane benar-benar merevolusi pembuatan film? The groundbreaking effects in Jurassic Park permanently raised the bar, wouldn't you agree? Efek-efek revolusioner dalam Jurassic Park secara permanen meningkatkan standar, bukan? Could anyone have predicted The Matrix would redefine action cinema so profoundly? Bisakah seseorang memprediksi The Matrix akan mendefinisikan kembali sinema aksi begitu mendalam? Casablanca's enduring popularity feels like a testament to timeless storytelling. Popularitas abadi Casablanca terasa seperti bukti penceritaan yang tak lekang oleh waktu. Discuss how Psycho disrupted the conventions of the horror genre. Diskusikan bagaimana film Psycho mendobrak konvensi genre horor. Are there any parallels between Avatar's use of 3D and earlier attempts at stereoscopic cinema? Apakah ada kesamaan antara penggunaan 3D dalam film Avatar dan upaya-upaya sebelumnya dalam sinematografi stereoskopik? Consider the influence Star Wars had on science fiction as a whole. Pertimbangkan pengaruh Star Wars pada fiksi ilmiah secara keseluruhan. How did The Godfather alter perceptions of the gangster film? Bagaimana The Godfather mengubah persepsi tentang film gangster? Singin' in the Rain represents a joyful pinnacle in musical theater cinema, doesn't it? Singin' in the Rain mewakili puncak kegembiraan dalam sinema teater musikal, bukan? Let's analyze how Lawrence of Arabia handled epic scale and character depth. Mari kita analisis bagaimana Lawrence of Arabia menangani skala epik dan kedalaman karakter. Seven Samurai clearly influenced generations of action filmmakers, right? Ketujuh Samurai jelas memengaruhi generasi pembuat film aksi, kan? What makes Sunset Boulevard such a darkly compelling piece of film noir? Apa yang membuat Sunset Boulevard menjadi karya film noir yang gelap dan menarik? Have you heard the Top Gun Maverick soundtrack? It's absolutely soaring. Apakah kamu sudah mendengarkan soundtrack Top Gun Maverick? Itu benar-benar membumbung tinggi. Regarding epic scores, does anything really beat Gladiator? Mengenai skor epik, apakah ada yang benar-benar mengalahkan Gladiator? It's fascinating how a soundtrack can elevate a film like Inception. Sungguh menarik bagaimana sebuah soundtrack dapat meningkatkan kualitas film seperti Inception. Thinking about powerful movie music, The Dark Knight score is endlessly debated. Memikirkan musik film yang powerful, skor Dark Knight diperdebatkan tanpa henti. Considering memorable melodies, couldn't someone argue for Jurassic Park? That theme is iconic. Mengingat melodi yang berkesan, bukankah seseorang bisa berpendapat untuk Jurassic Park? Tema itu ikonis. Speaking of sound design and music, the intensity in Mad Max Fury Road is incredible. Berbicara soal desain suara dan musik, intensitas dalam Mad Max Fury Road sungguh luar biasa. Do you even remember how impactful that Mission Impossible theme was the first time it hit? Apakah kamu bahkan ingat betapa berdampaknya tema Mission Impossible itu pertama kali muncul?
Honestly, a wonderful piece of music can linger long after you've left the cinema. Sejujurnya sebuah karya musik yang indah dapat terus terngiang bahkan lama setelah kamu meninggalkan bioskop. When considering films with incredible soundscapes, Dune deserves serious recognition. Saat mempertimbangkan film dengan bentang suara yang luar biasa, Dune pantas mendapatkan pengakuan serius. The sheer scale of the music in Interstellar matched the film perfectly. Skala musik yang luar biasa dalam Interstellar sangat cocok dengan film tersebut. It's a shame that sometimes soundtracks are overlooked in favor of visuals. Sayang sekali bahwa terkadang soundtrack diabaikan demi visual. Listening to the Guardians of the Galaxy soundtrack still feels like a party. Mendengarkan lagu latar Guardians of the Galaxy masih terasa seperti pesta. Wouldn't you agree that Hans Zimmer really knows how to craft tension and atmosphere? Bukankah kamu setuju bahwa Hans Zimmer benar-benar tahu bagaimana menciptakan ketegangan dan atmosfer? The music in Pulp Fiction is just so cool, it perfectly complements the style. Musik di film Pulp Fiction benar-benar keren, sangat cocok dengan gayanya. Finding a soundtrack that's as good as the film is always such a delight. Menemukan soundtrack yang sebagus filmnya selalu menjadi sebuah kesenangan. One question, does anyone else feel The Lord of the Rings had several unbelievable musical moments? Satu pertanyaan, apakah ada orang lain yang merasa The Lord of the Rings memiliki beberapa momen musik yang tidak masuk akal? Sometimes a forgotten film is resurrected by its amazing score. Kadang-kadang sebuah film yang terlupakan menjadi hidup kembali karena skornya yang luar biasa. That Star Wars theme has been burned into our collective consciousness. Tema Star Wars itu sudah terpatri dalam kesadaran kolektif kita. The emotional resonance of the music in Forrest Gump is undeniable. Resonansi emosional musik dalam Forrest Gump tidak dapat disangkal. It's curious how different cultures respond to movie soundtracks differently, isn't it? Menarik bagaimana budaya yang berbeda merespons musik film secara berbeda, ya? Have you ever found yourself searching for an entire soundtrack album after seeing a film? Apakah kamu pernah sampai mencari seluruh album soundtrack setelah menonton sebuah film? Honestly, phenomenal movie music can ruin a certain scene if it isn't well made. Sungguh, musik film yang fenomenal bisa merusak adegan tertentu jika tidak dibuat dengan baik. What a fantastic explosion was in Mad Max Fury Road. Sungguh ledakan yang fantastis di Mad Max Fury Road. Considering the era, the Thing's creature design remains remarkably terrifying. Mengingat zamannya, desain makhluk dalam film The Thing tetap sangat menakutkan. Have you ever pondered how seamless the miniature work felt in Star Wars: A New Hope? Pernahkah kamu merenungkan betapa mulusnya pekerjaan miniatur terasa dalam Star Wars: A New Hope? Apparently some scenes from Terminator 2 Feet benefited greatly from physical explosions. Rupanya, beberapa adegan dari Terminator 2 sangat diuntungkan oleh ledakan fisik. Alien's chestburster scene is still shockingly visceral and impactful to this day. Adegan chestburster Alien masih sangat mengerikan dan berdampak hingga saat ini. It's really impressive how they achieved the scale of Titanic's sinking with models and waterworks. Sungguh mengesankan bagaimana mereka mencapai skala tenggelamnya Titanic dengan model dan pembuatan efek air. What are your thoughts on the practical effects in Jurassic Park? They still hold up pretty well, wouldn't you say? Apa pendapat Anda tentang efek praktis di Jurassic Park? Mereka masih terlihat bagus sampai sekarang, bukan? No one can deny the tangible feel of, quote, The Matrix's bullet time sequences, despite its digital components.
Tidak ada yang bisa menyangkal sensasi nyata dari urutan gerakan lambat The Matrix, meskipun komponennya digital. I believe the makeup work from Mrs. Saya yakin tugas tambahan dari Bu Doubtfire was incredible for its time. Mrs. Doubtfire luar biasa untuk masanya. Those puppeteers in Jaws really made a mechanical shark so frightening. Para pengatur boneka di Jaws benar-benar membuat hiu mekanik yang sangat menakutkan. The details applied to the sets of Pirates of the Caribbean gave it such realism. Detail yang diterapkan pada set film Pirates of the Caribbean memberikan realisme seperti itu. You wouldn't believe what they did to make those dinosaurs in King Kong, 2005. Kamu tidak akan percaya apa yang mereka lakukan untuk membuat dinosaurus-dinosaurus di film King Kong, 2005. Quite frankly, the craftsmanship during C7N was exceptionally gritty. Sejujurnya, keahlian detail dalam film C7N sangatlah kasar dan realistis. Considering it came out so long ago, Superman still looks incredible because of the practical effects. Mengingat film Superman dibuat begitu lama, tampilannya masih sangat luar biasa karena efek praktisnya. It's amazing how they made RoboCop look so real considering it was 1987. Sungguh luar biasa bagaimana mereka membuat RoboCop terlihat begitu nyata mengingat itu, tahun 1987. The visual impact still lingers in my mind from Independence Day regarding those cityscapes. Dampak visual dari Independence Day tentang pemandangan kota-kota itu masih membekas di benak saya. Who knew the practical effects inside The Fly would be so disturbing? Siapa kira efek praktis di dalam The Fly akan begitu mengganggu? For a film made in 1993, Jurassic Park utilized incredibly convincing animatronics. Untuk sebuah film yang dibuat pada tahun 1993, Jurassic Park menggunakan animatronik yang sangat meyakinkan. A masterclass in miniature work may be found within Close Encounters of the Third Kind. Sebuah kelas master dalam pengerjaan miniatur dapat ditemukan dalam Close Encounters of the Third Kind. Let's not forget how brilliant the practical effects in Back to the Future were for creating time travel. Jangan lupakan betapa briliannya efek praktis dalam film Kembali ke Masa Depan untuk menciptakan perjalanan waktu. The sheer audacity of the practical effects during Gladiator continues to impress me. Ketegasan efek praktis dalam film Gladiator masih terus membuat saya terkesan. Without a doubt, Predator's creature design is pure ingenuity. Tidak diragukan lagi, desain makhluk Predator adalah kecerdikan murni. Remember when everyone was obsessed with Wild Wild West? Ingat gak waktu semua orang tergila-gila dengan Wild Wild West? Was anyone actually surprised Batman and Robin became a laughingstock? Apakah ada yang benar-benar terkejut Batman dan Robin menjadi bahan tertawaan? It's amusing looking back at how seriously people viewed Waterworld. Lucu sekali melihat ke belakang bagaimana seriusnya orang-orang memandang film Waterworld. Judging by today's standards, Titanic feels overlong. Melihat standar saat ini, Titanic terasa terlalu panjang. Some special effects from the 90s just haven't stood the test of time at all. Beberapa efek khusus dari tahun 90-an sama sekali tidak teruji oleh waktu. You have to wonder what people saw in Speed, beyond the action. Kamu jadi berpikir apa yang orang lihat di Speed selain adegan aksinya. Pearl Harbor is a romantic drama that honestly feels dated. Pearl Harbor adalah drama romantis yang jujur terasa ketinggalan zaman. Honestly, the story in The Mummy Returns actively detracts from things. Sejujurnya,
cerita dalam The Mummy Returns secara aktif mengurangi kualitasnya. That CGI dragon in Reign of Fire looks, well, you know. Naga CGI itu di Reign of Fire, terlihat ya, kamu tahu. Van Helsing had potential but didn't deliver consistently. Van Helsing punya potensi, tapi tidak memberikan hasil yang konsisten. Were we all blinded by Will Smith's charisma during Independence Day? Apakah kita semua dibutakan oleh karisma Will Smith selama Independence Day? Often overlooked, but The Lost World is pretty rough to revisit. Sering terlewatkan, tetapi The Lost World lumayan berat untuk dikunjungi kembali. Godzilla 1998 has a certain charm if you squint. Godzilla 1998 memiliki daya tarik tersendiri jika Anda melihatnya dengan sedikit memaksakan mata. One simply cannot watch Con Air without cringing at the dialogue now. Seseorang tidak bisa menonton Con Air tanpa merasa malu dengan dialognya sekarang. Someone really thought The Core was a good idea, apparently. Seseorang benar-benar berpikir The Core adalah ide bagus rupanya. Didn't anyone find Hollow Man just unnecessary? Apa tidak ada seorang pun yang menganggap Hollow Man hanya berlebihan? Daredevil, 2003, feels excessively cheesy to modernize. Daredevil, 2003, terasa sangat murahan jika dilihat dengan standar modern. The over-reliance on explosions in Bad Boys 2 is glaring now. Really, how did anyone think Giggly would be a success? Ketergantungan yang berlebihan pada ledakan di Bad Boys 2 sangat jelas sekarang. Sungguh, bagaimana ada yang berpikir Giggly akan sukses? It's hard to believe The Fifth Element was considered groundbreaking visually. Sulit dipercaya bahwa The Fifth Element dianggap terobosan secara visual. Jurassic Park the Third felt like a desperate attempt to salvage a franchise. Jurassic Park ketiga terasa seperti upaya putus asa untuk menyelamatkan sebuah waralaba. It feels ridiculous revisiting The Scorpion King. Rasanya konyol sekali mengulang kembali The Scorpion King. Honestly, that last action flick felt visually stunning but narratively empty. Sejujurnya, film aksi terakhir itu terasa memukau secara visual, tetapi narasinya kosong. Doesn't anyone else think the marketing for that superhero film promised a lot more depth than it delivered? Apakah tidak ada orang lain yang merasa bahwa pemasaran untuk film superhero itu menjanjikan kedalaman yang jauh lebih besar daripada yang sebenarnya ditampilkan? Perhaps some blockbusters prioritize spectacle over substance, don't you find? Mungkin beberapa film blockbuster lebih mengutamakan efek visual daripada isi cerita, tidak begitukah? Too often these mega-budget films seem to forget character development in favor of explosions. Seringkali, film-film dengan anggaran besar ini tampak melupakan pengembangan karakter demi ledakan saja. Is it just me, or are remakes and reboots increasingly underwhelming? Apakah hanya aku? Atau remake dan reboot semakin mengecewakan? The special effects were incredible. However, the plot lacked originality. Efek spesialnya luar biasa, namun alur ceritanya kurang orisinal. Sometimes these films benefit from a healthy dose of critical skepticism. Kamu tahu, terkadang film-film ini akan mendapat manfaat dari sedikit skeptisisme kritis. A lot of hype can ruin the experience, wouldn't you agree? Banyak sekali publisitas bisa merusak pengalaman. Kamu tidak setuju? It's almost as if some studios are chasing box office numbers rather than crafting compelling stories. Rasanya seperti beberapa studio mengejar angka box office daripada membuat cerita yang menarik. Expecting groundbreaking cinema from every blockbuster feels unrealistic these days, probably.
Mengekspektasikan sinema yang inovatif dari setiap film blockbuster terasa tidak realistis akhir-akhir ini. Mungkin. Often, the trailers give away all the good parts, diminishing the impact in theaters. Seringkali, trailer mengungkapkan semua bagian terbaik, mengurangi dampaknya di bioskop. Considering its budget, that film's ending felt surprisingly abrupt, didn't it? Mengingat anggarannya, akhir film itu terasa mengejutkan tiba-tiba, ya kan? Honestly, there are far better movies out there that don't receive nearly as much attention. Sejujurnya, ada banyak film yang lebih bagus di luar sana, yang tidak mendapatkan perhatian sebanyak itu. Is it possible to be disillusioned by a franchise after so many sequels? Apakah mungkin merasa kecewa dengan sebuah waralaba setelah begitu banyak sekuel? That superhero movie felt more like an extended advertisement than a cohesive story. Film superhero itu terasa lebih seperti iklan yang diperpanjang daripada sebuah cerita yang utuh. The world building was extensive, yet the characters felt incredibly flat in that one. Pembangunan dunianya sangat ekstensif, namun karakternya terasa sangat datar dalam satu itu. One wonders whether focus groups stifle any creative risks taken on these big productions. Seseorang bertanya-tanya, apakah kelompok fokus menghambat setiap resiko kreatif yang diambil dalam produksi besar ini? Sometimes, I expected more than just another generic action film. Kadang-kadang, saya berharap lebih dari sekadar film aksi generik lainnya. A fascinating question is whether overly positive pre-release buzz creates unrealistic expectations. Pertanyaan yang menarik adalah, apakah publisitas prarilis yang terlalu positif menciptakan harapan yang tidak realistis? Was that movie's immense popularity justified, really? Apakah popularitas film itu yang sangat besar memang bisa dibenarkan? Perhaps simpler narratives could be just as effective as these incredibly complex ones. Mungkin narasi yang lebih sederhana bisa sama efektifnya dengan narasi-narasi rumit ini. Let's talk about why some of these films fail to leave a lasting impact. Mari kita bicarakan mengapa beberapa film ini gagal memberikan kesan mendalam. Do you think social media's impact is the biggest shift over the last 3 decades? Apakah kamu pikir dampak media sosial adalah perubahan terbesar dalam 3 dekade terakhir? Is pure spectacle still enough to guarantee a blockbuster success these days? Apakah tontonan semata masih cukup untuk menjamin kesuksesan film blockbuster di masa kini? Was word of mouth more powerful before the internet age, truly? Apakah kabar dari mulut ke mulut lebih kuat sebelum era internet sungguh? Considering streaming services, can a film be considered a blockbuster without massive theatrical runs? Dengan mempertimbangkan layanan streaming, bisakah sebuah film dianggap sebagai kali blockbuster kali, tanpa penayangan masif di bioskop? Seems like franchises practically demand success now. Was that less the case in the 90s? Sepertinya waralaba sekarang hampir kali menuntut kali kesuksesan. Apa itu tidak terlalu penting di tahun 90-an? Are audience expectations radically different? Do they require more interconnected universes, for instance? Apakah harapan penonton sangat berbeda? Apakah mereka memerlukan alam semesta yang lebih terhubung? Misalnya, when looking back at 90s hits, does nostalgia play a more dominant role in their legacy? Saat melihat kembali lagu-lagu populer tahun 90-an, apakah nostalgia memainkan peran yang lebih dominan dalam warisan mereka? Do you think marketing budgets have exponentially increased, making some movies, quote, blockbusters by design? Apakah menurutmu anggaran pemasaran telah meningkat secara eksponensial, membuat beberapa film menjadi sukses besar yang dirancang sebelumnya? A film's longevity feels different now. Are we favoring instant hits over enduring classics?
Umur panjang sebuah film terasa berbeda sekarang. Apakah kita lebih memilih hit instan daripada karya klasik yang abadi? Perhaps global markets are pivotal for modern blockbusters' success, isn't it? Mungkin pasar global sangat penting untuk kesuksesan film-film blockbuster modern, bukan? How drastically has the definition of quote-quote family-friendly or adult affected box office numbers? Seberapa drastiskah perubahan definisi ramah keluarga atau dewasa memengaruhi angka penjualan tiket? What role do rewatches play in a film becoming a blockbuster today compared to before? Peran apa yang dimainkan oleh penayangan ulang dalam sebuah film menjadi blockbuster saat ini dibandingkan sebelumnya? Doesn't it seem like superhero films have redefined what constitutes a blockbuster? Tidak terasa seperti film superhero telah mendefinisikan ulang apa yang menjadi tolok ukur sebuah film blockbuster. Wouldn't you say the emphasis on CGI and practical effects is notably different now? Tidakkah kamu berpikir bahwa penekanan pada CGI dan efek praktis sekarang sangat berbeda? Can a movie that isn't part of an established franchise become a major blockbuster today? Bisakah sebuah film yang bukan bagian dari waralaba besar menjadi kali blockbuster kali utama saat ini? Would the impact of critics even matter as much given the accessibility of online reviews? Apakah dampak kritik akan tetap penting mengingat mudahnya mengakses ulasan daring? Is there a bigger expectation for movies to deliver social commentary or represent diverse perspectives? Apakah ada harapan yang lebih besar bagi film untuk menyampaikan komentar sosial atau merepresentasikan beragam sudut pandang? Do you think the availability of behind-the-scenes content influences anticipation significantly these days? Menurutmu apakah tersedianya konten di balik layar memengaruhi antisipasi secara signifikan saat ini? Considering how quickly trends change, does a movie have less time before it is quote-quote yesterday's news? Mengingat betapa cepatnya tren berubah, apakah sebuah film memiliki waktu yang lebih singkat sebelum menjadi berita lama? With so much content available, has grabbing someone's attention become significantly harder for filmmakers? Dengan begitu banyaknya konten yang tersedia, apakah menarik perhatian seseorang menjadi jauh lebih sulit bagi para pembuat film? It's fascinating to consider how audience demographics have shifted over the years, doesn't it? Menarik untuk memikirkan bagaimana demografi penonton telah berubah selama bertahun-tahun, bukan? The cost of going to the movies impacts willingness now, wouldn't you say? Biaya untuk pergi ke bioskop memengaruhi keinginan sekarang, benar kan? You wouldn't believe how menacing Hans Zimmer's score made Heath Ledger's Joker. Kamu tidak akan percaya betapa menakutkannya skor Hans Zimmer membuat Joker yang diperankan Heath Ledger. Does anyone else get chills just thinking about Darth Vader's entrance? Apakah ada orang lain yang merasa merinding hanya celi dengan memikirkan kali tentang kemunculan Darth Vader? That moment when Hannibal Lecter analyzes Clarice Starling. Saat momen ketika Hannibal Lecter menganalisis Clarice Starling. It's unforgettable. Tak terlupakan. Consider Loki's captivating charm, a villain one could almost root for. Pertimbangkan pesona Loki yang memikat, seorang penjahat yang hampir bisa kita dukung. There's a reason why the Wicked Witch of the West remains so iconic. Ada alasan mengapa penyihir jahat dari barat tetap begitu ikonik. Let's talk about Anton Chigurh, disturbingly stoic and terrifyingly efficient. Mari kita bicarakan tentang Anton Chigurh, sangat tenang yang mengganggu, dan efisiennya menakutkan. One could argue that Nurse Ratchet's control is far more insidious than any blaster. Bisa dibilang kontrol Nona Ratchet jauh lebih jahat daripada blaster apapun. Do others agree that Dolores Umbridge represents a really scary form of bureaucratic evil?
Apakah orang lain setuju bahwa Dolores Umbridge mewakili bentuk kejahatan birokrasi yang benar-benar mengerikan? It strikes me as fascinating how Thanos genuinely believed he was doing what was right. Menurutku menarik sekali bagaimana Thanos benar-benar percaya bahwa dirinya melakukan hal yang benar. Is it just sensationalism, or is Agent Smith from The Matrix truly frightening? Apakah ini hanya sensasionalisme atau agen Smith dari The Matrix benar-benar menakutkan? Perhaps a discussion about the subtlety of Keyser Söze's villainy is in order. Mungkin diskusi tentang kehalusan kejahatan Keyser Söze perlu dilakukan. Why does everyone seem to forget how unsettling Norman Bates really was? Mengapa semua orang sepertinya melupakan betapa mengganggunya Norman Bates sebenarnya? Wouldn't it be great and curious to debate the villainy of Cruella de Vil? Bukankah akan luar biasa dan menarik untuk mendebatkan kejahatan Cruella de Vil? The haunting presence of Freddy Krueger forever changed the slasher genre. Kehadiran Freddy Krueger yang menghantui selamanya mengubah genre film slasher. Have people considered that Silva embodied a beautiful kind of calculated madness? Apakah orang-orang sudah mempertimbangkan bahwa Silva mewujudkan semacam kegilaan terukur yang indah? How can one forget the chilling power dynamics with Gollum's descent into obsession? Bagaimana mungkin seseorang melupakan dinamika kekuasaan yang mengerikan dengan kemerosotan Gollum ke dalam obsesi? Consider Vas Montenegro's utter lack of empathy, terrifyingly realistic. Pertimbangkan ketiadaan empati Vaas Montenegro yang mutlak, sangat realistis dan mengerikan. Do you think that Bill the Butcher's brutality was simply a product of time and place? Apakah Anda berpikir bahwa kekejaman Bill the Butcher hanyalah produk dari waktu dan tempat? It's interesting how Eric Killmonger felt righteous in his vengeance. Menarik bagaimana Eric Killmonger merasa benar dalam pembalasannya. Someone should mention how captivating and scary Ingrid Bergman was as Anna. Seseorang seharusnya membahas betapa memikat dan menakutkannya Ingrid Bergman sebagai Anna. The villainy of Clayton, from Tarzan, has such a classic feel. Keburukan Clayton, dari Tarzan, memiliki nuansa klasik. Let's not dismiss the disturbing energy of Count Orlok. Jangan abaikan energi mengganggu dari Count Orlok. Have you ever unexpectedly fallen for a movie that everyone else seemed to already adore? Pernahkah kamu tiba-tiba jatuh cinta pada sebuah film yang ternyata sudah lama disukai oleh semua orang? Sometimes, the hype is entirely justified. It's astonishing discovering classics later. Kadang-kadang, publisitasnya sepenuhnya dibenarkan, sungguh luar biasa menemukan karya klasik di kemudian hari. It's funny how delayed gratification can hit with a blockbuster, isn't it? Lucu ya, bagaimana kepuasan yang tertunda bisa datang dengan sangat hebat, bukan? Did you experience a late-in-life revelation with any action film? Apakah kamu mengalami sebuah pencerahan di usia dewasa dengan film aksi? Considering films like The Matrix, were you slow to the party as well? Mengingat film-film seperti kali The Matrix, apakah kamu juga terlambat datang ke pesta ini? What cinematic landmarks took years for me to appreciate fully? Film-film sinematik penting, apa yang membutuhkan waktu bertahun-tahun bagi saya untuk sepenuhnya menghargainya. Discuss films that absolutely blew her mind upon a recent viewing. Diskusikan film-film yang benar-benar membuat kepalanya terpana saat menontonnya baru-baru ini. Have any widely acclaimed pictures initially left you cold, only to convert later on? Apakah ada film terkenal yang awalnya membuatmu tidak terkesan, tetapi kemudian berubah pikiran? The concept of belated discoveries with these popular films feels quite common.
Konsep penemuan yang terlambat pada film-film populer ini terasa cukup umum. Was a certain sci-fi spectacle overlooked for years before capturing her imagination? Apakah sebuah tontonan fiksi ilmiah tertentu terlewatkan selama bertahun-tahun sebelum akhirnya memikat imajinasinya? It's fascinating how personal timelines can skew perceptions of blockbusters. Sungguh menarik bagaimana garis waktu pribadi dapat memengaruhi persepsi tentang film-film blockbuster. Could you share a blockbuster that unexpectedly exceeded expectations after initially ignoring it? Bisakah kamu merekomendasikan sebuah film blockbuster yang secara tak terduga melebihi ekspektasi setelah awalnya kamu abaikan? Thinking about films everyone raves about. Were there any that just flew under the radar for a while? Memikirkan film yang banyak dipuji, apakah ada yang luput dari perhatian untuk sementara waktu? What are some epic adventures she finally decided to give a chance, and then promptly loved? Petualangan epik apa saja yang akhirnya dia putuskan untuk dicoba dan kemudian langsung jatuh cinta? Certain movies just click at the right time. It's perplexing, isn't it? Film tertentu terasa pas di saat yang tepat membingungkan. Iya. Remember the feeling of realizing a widely loved movie deserved all its praise, belatedly? Ingat perasaan saat akhirnya menyadari sebuah film yang sangat dicintai, memang pantas mendapatkan semua pujiannya? Was there an action flick that suddenly made sense upon a rewatch years later? Apakah ada film aksi yang tiba-tiba menjadi masuk akal setelah ditonton ulang bertahun-tahun kemudian? Did it take multiple viewings to finally recognize why a certain film is considered legendary? Apakah butuh beberapa kali menonton untuk akhirnya menyadari mengapa sebuah film tertentu dianggap legendaris? Have you ever dismissed a hugely popular movie, only to find yourself completely captivated after years of avoiding it? Pernahkah Anda mengabaikan film yang sangat populer, hanya untuk terpikat sepenuhnya setelah bertahun-tahun menghindarinya? What was the moment you realized a blockbuster wasn't just hype, but truly amazing after all this time? Apa momen ketika kamu menyadari film blockbuster itu bukan hanya sensasi, tapi benar-benar luar biasa, setelah sekian lama? Revisiting older blockbusters with fresh eyes can be surprisingly rewarding. Menonton kembali film-film blockbuster lama dengan perspektif baru bisa jadi sangat memuaskan. Sometimes waiting yields the greatest cinematic delights. Terkadang menunggu menghasilkan kesenangan sinematik terbesar. Did you know the Matrix trend profoundly influenced the visual style of so many sci-fi action films? Apakah kamu tahu film kali The Matrix kali sangat memengaruhi gaya visual dari begitu banyak film aksi fiksi ilmiah? It's fascinating how Star Wars practically invented the modern space opera genre, spawning countless imitators. Sungguh menarik bagaimana kali Star Wars kali praktis menciptakan genre opera luar angkasa modern, melahirkan banyak sekali peniru. Many action films borrow heavily from John Woo's signature gun fu style, originally showcased in Hard Boiled. Banyak film aksi meminjam gaya gunfu khas John Woo secara signifikan, yang pertama kali ditampilkan dalam kali Hard Boiled ***. One can see shades of **Seven Samurai's narrative structure in countless westerns and action films. Kita dapat melihat bayangan struktur naratif kali Seven Samurai kali dalam banyak film barat dan aksi. The filmmaking techniques demonstrated in Cha's Jaws revolutionized how suspense was built in thrillers. Teknik pembuatan film yang diperlihatkan dalam kali Jaws kali merevolusi cara ketegangan dibangun dalam film thriller. It's wild to think that Chalian essentially created the blueprint for so many subsequent sci-fi horror movies. Sungguh luar biasa memikirkan bahwa kali Alien kali pada dasarnya menciptakan cetak biru bagi banyak film horor fiksi ilmiah berikutnya. Nam Psycho's influence on the slasher genre is undeniable, creating a new level of shock value.
Pengaruh Gikali Psycho kali pada genre slasher tidak dapat disangkal, menciptakan tingkat guncangan baru. Doesn't The Wizard of Oz use of Technicolor inspire similar visual strategies in fantasy films even today? Apakah penggunaan Technicolor dalam kali The Wizard of Oz kali tidak menginspirasi strategi visual serupa dalam film fantasi bahkan hingga saat ini? How did Citizen Kane's innovative storytelling techniques impact the structure of many dramas to come? Bagaimana teknik penceritaan inovatif kali Citizen Kane kali memengaruhi struktur banyak drama yang akan datang? One often notices echoes of Asterisk, the good, the bad, and the ugly's operatic style in modern westerns. Seringkali, gema gaya operatically the good, the bad, and the ugly dapat diperhatikan dalam film-film barat modern. Are there any recent films that give Die Hard's action sensibilities a nod? Apakah ada film-film terbaru yang memberi penghormatan pada gaya aksi kali Die Hard Asteris? Isn't Terminator 2, Judgment Day Asterisk's special effects still remarkably influential? Bukankah efek khusus kali Terminator 2, Judgment Day kali masih sangat berpengaruh? Do you think that Forrest Gump's episodic storytelling impacted the way character arcs are developed? Apakah kamu berpikir bahwa penceritaan episodik dalam film kali Forrest Gump kali memengaruhi cara pengembangan alur karakter? Many fantasy filmmakers draw inspiration from the Lord of the Rings world building. Banyak pembuat film fantasi mengambil inspirasi dari pembangunan dunia, Gitali The Lord of the Rings Asteris. It's intriguing to see how Fight Club's rebellious themes resonate in later films with similar countercultural messages. Menarik untuk melihat bagaimana tema pemberontakan gila Fight Club kali bergema dalam film-film berikutnya, dengan pesan anti-kebudayaan yang serupa. Perhaps the plot of Asterisk The Sixth Sense established a new norm for twist endings. Mungkin alur cerita di kali The Sixth Sense kali menetapkan norma baru untuk akhir twist. Doesn't the pacing of Hitchcock's Vertigo seem mirrored in many psychological thrillers? Apakah alur film kali Vertigo kali karya Hitchcock tidak tampak tercermin dalam banyak thriller psikologis? Are there any modern films that emulate the gritty realism of early French New Wave cinema, like Breathless? Apakah ada film modern yang meniru realisme kasar dari sinema gelombang baru Prancis awal, seperti Kali Abot de Souffle Asteris? So much modern superhero fare seems to be taking cues from the spectacle of Tim Burton's Thanos Batman. Banyak sekali film pahlawan supermodern yang tampaknya terinspirasi dari kemegahan kali Batman kali karya Tim Burton. The vibrant chaos in Guy Ritchie's Lock, Stock and Two Smoking Barrels certainly inspired a generation of crime comedies. Kekacauan yang menggebu-gebu dalam kali Lock, Stock and Two Smoking Barrels, karya Guy Ritchie, tentu saja menginspirasi generasi komedi kriminal. It would be interesting to see another film reimagine the visual style of Asterisk Brazil. Akan menarik untuk melihat film lain membayangkan ulang gaya visual kali Brazil Asteris. Can you vividly recall how Mad Max Fury Road's practical effects changed action filmmaking? Bisakah Anda dengan jelas mengingat bagaimana efek praktis kali Mad Max Fury Road kali mengubah pembuatan film aksi? Did you know the original script for Jurassic Park featured velociraptors as being much larger and more intelligent? Tahukah kamu bahwa naskah asli untuk Jurassic Park menampilkan velociraptor yang jauh lebih besar dan lebih cerdas? The special effects team for Titanic built a full-scale replica of the ship's grand staircase. Tim efek khusus untuk film Titanic membuat replika lengkap dari tangga besar kapal tersebut. Rumor has it, Harrison Ford improvised many of his most famous lines in the Star Wars films. Menurut rumor, Harrison Ford mengimprovisasi banyak barisnya yang paling terkenal di film-film Star Wars.
Several extras on set for Lord of the Rings actually learned Elvish to enhance their roles. Beberapa figuran di lokasi syuting Lord of the Rings benar-benar mempelajari bahasa elf agar peran mereka lebih hidup. The iconic T-Rex roar in Jurassic Park is actually a mix of baby elephant and tiger sounds. Raungan T-Rex yang ikonik di Jurassic Park sebenarnya adalah campuran suara bayi gajah dan harimau. During the filming of Gladiator, Russell Crowe reportedly refused to wear a helmet for authenticity. Selama syuting film Gladiator, Russell Crowe dilaporkan menolak memakai helm demi keaslian. Initially, the filmmakers considered claymation for the stop-motion effects in Coraline. Awalnya, para pembuat film mempertimbangkan animasi tanah liat untuk efek stop-motion di Coraline. Supposedly, a real working Batmobile was constructed for the 1989 Batman film. Konon, sebuah Batmobile yang berfungsi penuh dibangun untuk film Batman tahun 1989. The Death Storm sequence in Mad Max Fury Road was achieved using over 80 vehicles and a tremendous amount of sand. Urutan badai debu dalam Mad Max Fury Road dicapai dengan menggunakan lebih dari 80 kendaraan dan jumlah pasir yang sangat banyak. You wouldn't believe, the sound of lightsabers was originally inspired by television static and humming. Kamu tidak akan percaya, suara lightsaber awalnya terinspirasi oleh statis televisi dan dengungan. Apparently, the studio almost scrapped E.T. Rupanya, studio hampir membatalkan E.T. the extraterrestrial because they thought it was too scary. Karena mereka pikir terlalu menakutkan. The scenes where Gollum interacts with himself in Lord of the Rings were created using performance capture with Andy Serkis. Adegan-adegan di mana Gollum berinteraksi dengan dirinya sendiri dalam film Lord of the Rings dibuat menggunakan teknologi pengambilan gerak dengan Andy Serkis. Regarding, quote, Inception, they used miniature city models manipulated to appear as collapsing buildings. Dolar mengenai Inception, mereka menggunakan miniatur model kota yang dimanipulasi agar tampak seperti bangunan runtuh. Some sources claim the Matrix bullet time effect was inspired by anime and Hong Kong action films. Beberapa sumber mengklaim efek waktu peluru Matrix terinspirasi oleh anime dan film aksi Hong Kong. Heard they had to build special ramps for the cars in the Fast and the Furious series. Katanya mereka harus membuat rem khusus untuk mobil di seri The Fast and the Furious. Believe it or not, they used chili powder to simulate explosions on set during the filming of The Mask. Percaya atau tidak, mereka menggunakan bubuk cabai untuk mensimulasikan ledakan di lokasi syuting film The Mask. A fascinating piece of trivia, that iconic explosion in, quote, Terminator 2 feet, was actually a practical effect, not CGI. Sebuah fakta menarik, ledakan ikonik di Terminator 2 sebenarnya adalah efek praktis, bukan CGI. It is incredible that the director of Pulp Fiction deliberately used nonlinear storytelling techniques for a more unique experience. Sungguh luar biasa bahwa sutradara Pulp Fiction dengan sengaja menggunakan teknik penceritaan non-linear untuk pengalaman yang lebih unik. You may be surprised to know, Liam Neeson learned sword fighting specifically for Star Wars The Phantom Menace. Mungkin Anda akan terkejut mengetahui bahwa Liam Neeson belajar bertarung pedang khusus untuk Star Wars The Phantom Menace. Those incredible landscapes in Avatar were inspired by photographs of exotic locations and computer-generated environments. Pemandangan luar biasa di film Avatar terinspirasi oleh foto-foto lokasi eksotis dan lingkungan yang dihasilkan komputer. A funny detail I learned is that during the production of Pirates of the Caribbean, Johnny Depp frequently improvised his character's mannerisms. Detail lucu yang saya ketahui adalah bahwa selama produksi Pirates of the Caribbean, Johnny Depp seringkali mengimprovisasi gerak-gerik karakternya.
The cast and crew for Planet of the Apes had to endure extreme heat conditions during filming in desert locations. Para pemeran dan kru film Planet of the Apes harus menahan panas ekstrim selama proses syuting di lokasi gurun. Wouldn't it be wild to revisit Speed with modern special effects? Tidak akan keren ya, jika kali Speed kali dikunjungi lagi dengan efek khusus modern? Films like Phantom Menace desperately need a redo, honestly. Film seperti Kali Phantom Menace kali sangat membutuhkan pembuatan ulang sejujurnya. Perhaps offering a director's cut of the theatrical version of Asterisk Gladiator would be amazing. Mungkin menawarkan versi potongan sutradara dari versi teatral Kali Gladiator kali akan sangat luar biasa. Someone should absolutely rework Waterworld. Could it be redeemed? Seseorang harus benar-benar mengerjakan ulang Kali Waterworld Asteris. Bisakah film itu diselamatkan? Wouldn't a gritty, realistic take on Asterix Con Air feel incredibly current? Tidak akan lebih relevan jika Kali Con Air kali diangkat dengan pendekatan yang keras dan realistis? What about reimagining The Postman as a dystopian, ironic thriller? Bagaimana kalau membayangkan ulang The Postman kali sebagai thriller distopia yang ironis? A dark and complex update of Asterisk Wild Wild West would be a fascinating gamble. Pembaruan Kali Wild West kali yang gelap dan kompleks akan menjadi perjudian yang menarik. Imagine if someone tackled Pearl Harbor with sensitivity and historical accuracy. Bayangkan jika seseorang menggarap di Pearl Harbor kali dengan kepekaan dan akurasi sejarah. Someone needs to give a second chance to Asterisk the Alamo. Seseorang perlu memberi kesempatan kedua pada Kali The Alamo Asteris. Revamping Gigli into a darkly comedic masterpiece would be hilarious. Merenovasi Kali Gigli kali menjadi mahakarya komedi gelap akan sangat lucu. The original Hulk had so much potential, a reboot could fix that. Hulk yang asli memiliki begitu banyak potensi, sebuah reboot dapat memperbaikinya. Wouldn't it be interesting to see Asterisk the Mummy resurrected as a gothic horror? Tidakkah akan menarik melihat Kali The Mummy kali dibangkitkan kembali sebagai horor gotik? Perhaps revisiting Red Dawn with a truly international cast would be bold. Mungkin mengulang Kikali Red Dawn Kikali dengan pemain dari berbagai negara akan menjadi sebuah langkah berani. Updating the core with scientific plausibility would be funny to watch. Menyegarkan Kali The Core kali dengan masuk akal secara ilmiah akan lucu untuk ditonton. Someone should definitely offer a fresh perspective on Asterisk Batman Forever. Seseorang sebaiknya menawarkan sudut pandang baru mengenai Kali Batman Forever Asteris. Wouldn't improved visual effects elevate Twister? Apakah efek visual yang lebih baik akan meningkatkan Kali Twister Asteris? How about reimagining The Rock as a character study of imprisonment? Bagaimana kalau membayangkan ulang Kali The Rock kali sebagai studi karakter tentang pemenjaraan? A darker take on Asterisk Armageddon, focusing on the human cost, would be impactful. Sebuah interpretasi yang lebih kelam tentang Kali Armageddon kali, yang berfokus pada biaya manusia, akan sangat berdampak. Offering a more nuanced storyline for Thames Deep Blue Sea is required. Penceritaan yang lebih bernuansa untuk Kali Deep Blue Sea kali diperlukan. Someone could really explore the themes of Asterisk the Perfect Storm with today's technology. Seseorang benar-benar bisa mengeksplorasi tema-tema Kali The Perfect Storm kali dengan teknologi saat ini. Updating Titanic from Rose's perspective after all these years would be interesting. Memperbarui Kali Titanic kali dari sudut pandang Rose setelah bertahun-tahun ini akan menarik.
It's fascinating how Mad Max Fury Road prioritized visual storytelling alongside relentless action. Sungguh menarik bagaimana kalimat Max Fury Road kali memprioritaskan penceritaan visual bersamaan dengan aksi tanpa henti. Do you ever notice the emotional core even in movies like Thor, The Avengers? Apakah kamu pernah menyadari inti emosional bahkan dalam film seperti kali The Avengers Asterisk? A truly great blockbuster doesn't just offer explosions, but meaningful character arcs. Sebuah film blockbuster yang benar-benar hebat tidak hanya menawarkan ledakan, tetapi juga perkembangan karakter yang bermakna. Inception is a prime example of mind-bending action, serving a deeply complex narrative. Inception adalah contoh utama aksi yang membingungkan pikiran yang menyajikan narasi yang sangat kompleks. How refreshing it was to see Asterix Guardians of the Galaxy be both hilarious and surprisingly poignant. Sungguh menyegarkan melihat kali Guardians of the Galaxy tali lucu, dan juga mengharukan. Considering the spectacle, Jurassic Park also managed to build real suspense about scientific ethics. Mengingat betapa spektakulernya film ini, kali Jurassic Park kali juga berhasil membangun ketegangan nyata tentang etika ilmiah. Don't forget the intricate plotting of Asterisk Mission Impossible Fallout. It wasn't just stunts. Jangan lupakan alur cerita rumit dari kali Mission Impossible Fallout Asterisk. Ini bukan hanya soal adegan aksi. Edge of Tomorrow seamlessly blended time-looping action with a surprisingly heartfelt war story. Edge of Tomorrow memadukan aksi loop waktu dengan cerita perang yang mengharukan secara mengejutkan. What resonates about Asterisk Terminator 2 Judgment Day is the surprising relationship between Sarah and the T-800. Yang beresonansi tentang kali Terminator 2 Judgment Day kali adalah hubungan yang mengejutkan antara Sarah dan T-800. Thinking about Asterix Spider-Man, Into the Spider-Verse. Its vibrant animation amplified the emotional weight. Memikirkan kali Spider-Man Into the Spider-Verse kali, animasi yang hidupnya memperkuat beban emosionalnya. Surely Raiders of the Lost Ark wasn't only about adventure. It was a tale of moral courage. Tentu saja kali Raiders of the Lost Ark kali bukan hanya tentang petualangan. Itu adalah kisah keberanian moral. Wouldn't you agree that Die Hard established the focus? Apakah kamu tidak setuju bahwa kali Die Hard kali menetapkan trop satu orang melawan semua rintangan dengan fokus karakter yang kuat? Does anyone else feel Thai Dinson used action sequences to visualize philosophical questions brilliantly? Apakah ada orang lain yang merasa Tikali The Matrix menggunakan urutan aksi untuk memvisualisasikan pertanyaan filosofis dengan brilian? It's remarkable how Gladiator's battles were intrinsically linked to a story of revenge and power. Sungguh luar biasa, bagaimana pertempuran di film kali Gladiator kali terhubung secara intrinsik dengan sebuah kisah balas dendam dan kekuasaan. It's quite rare for a film like Torrent Fast 5 Asterisk to develop surprisingly memorable character dynamics. Jarang sekali sebuah film seperti kali Fast 5 kali mengembangkan dinamika karakter yang mengejutkan dan mudah diingat. It always struck me that the best action movies aren't just about what happens, but soul search why. Selalu terasa bagiku bahwa film aksi terbaik bukan hanya kali tentang apa yang terjadi, tetapi kali mengapa Asterisk. Let's face it, good direction in a blockbuster can make action sequences feel consequential. Mari kita hadapi, arahan yang bagus dalam sebuah film blockbuster dapat membuat adegan aksi terasa penting. Is it possible the success of Asterisk Top Gun Maverick stemmed from its exploration of legacy and sacrifice? Apakah keberhasilan kali Top Gun Maverick mungkin berasal dari eksplorasi warisan dan pengorbanan? Really impactful action scenes should be motivated by character desires, shouldn't they?
Adegan aksi yang sangat berdampak seharusnya dimotivasi oleh keinginan karakter, bukan? Some argue that War of the Worlds effectively used sci-fi action to explore themes of family and survival. Beberapa orang berpendapat bahwa Kali Perang Dunia habikali secara efektif menggunakan aksi fiksi ilmiah untuk mengeksplorasi tema keluarga dan kelangsungan hidup. Considering its scale, Interstellar still grounded itself in a very human story of love and desperation. Mempertimbangkan skala ambisiusnya, Gali Interstellar kali tetaplah berakar pada kisah manusia tentang cinta dan keputusasaan. You'd be hard-pressed to find a blockbuster that as organically blended humor, action, and heart as Thor Ragnarok. Kamu akan kesulitan menemukan film blockbuster yang memadukan humor, aksi, dan ketulusan secara alami, seperti Kali Thor Ragnarok ***. Oh, it's fascinating to consider films that just missed cinematic glory. Oh, sungguh menarik untuk memikirkan film-film yang hampir kali meraih kemuliaan sinematik. Wouldn't you agree? Some near blockbusters had brilliant concepts. Bukankah kamu setuju, beberapa film yang hampir menjadi blockbuster punya konsep yang brilian? What about Speed Racer? A visual feast, but perhaps ahead of its time. Bagaimana dengan Speed Racer? Sebuah pesta visual, tetapi mungkin terlalu jauh untuk zamannya. Have you ever wondered what could have been with the fountain? Pernahkah kamu bertanya-tanya, apa yang bisa terjadi dengan The Fountain? Interestingly, many low-budget films boast incredible potential. Menariknya, banyak film beranggaran rendah memiliki potensi yang luar biasa. Do you think marketing played a key part in Dark City's underperformance? Apakah kamu pikir pemasaran memainkan peran penting dalam kurangnya kesuksesan Dark City? Consider the ambition behind Brazil. Visually stunning, conceptually dense. Pertimbangkan ambisi di balik Brasil, indah secara visual, padat konsep. Often it's a blend of timing and execution that defines success. Seringkali sukses ditentukan oleh kombinasi waktu dan pelaksanaan. It's disappointing when a gem like Time Cop doesn't get its due. Menyedihkan ketika sebuah permata seperti Time Cop tidak mendapatkan pengakuan yang sepantasnya. Perhaps the source material was just too niche for Flash Gordon to explode. Mungkin materi sumbernya terlalu spesifik, sehingga Flash Gordon tidak bisa menjadi sangat populer. Wouldn't it be a shame if captivating narratives remain largely unknown? Sayang sekali ya, kalau cerita-cerita menarik tetap kurang dikenal. That Watchmen adaptation certainly stirred conversation. Did you find it polarizing? Adaptasi Watchmen itu tentu saja memicu perbincangan. Apa kamu merasa filmnya kontroversial? Wouldn't you say that some films gain a cult following because of their initial struggles? Apakah kamu tidak setuju bahwa beberapa film mendapatkan pengikut fanatik karena perjuangan awalnya? Perhaps Sky Captain and the World of Tomorrow was too inventive for mainstream audiences. Mungkin Sky Captain dan Dunia Esok terlalu inventif untuk penonton arus utama. It is a tragedy when promising premises fall short of expectations. Sungguh tragis ketika premis yang menjanjikan tidak memenuhi harapan. Legend deserved more fanfare with Ridley Scott at the helm, don't you think? Legend seharusnya mendapat sorotan lebih banyak dengan Ridley Scott sebagai sutradaranya, menurutmu? It seems some films just need a second chance to shine. Sepertinya beberapa film memang perlu kesempatan kedua untuk bersinar. Considering the budget, Delicatessen showcased remarkable creativity. Mengingat anggaran yang tersedia, Delicatessen menunjukkan kreativitas yang luar biasa. Shame it didn't reach larger audiences. Sayang sekali tidak menjangkau lebih banyak penonton.
Do you find that sometimes films benefit from toward becoming cult classics instead of instant blockbusters? Apakah kamu merasa bahwa terkadang film lebih diuntungkan dengan kali menjadi kali film klasik kultus daripada menjadi film blockbuster instan? There's something captivating about stories that defy expectations. Ada sesuatu yang memikat dari cerita-cerita yang menentang harapan. A lot has been said, but The Fifth Element feels like a visionary experiment. Sudah banyak yang dikatakan, tetapi The Fifth Element terasa seperti sebuah eksperimen visioner. It's remarkable how audiences can sometimes miss something special. Sungguh luar biasa, bagaimana penonton terkadang bisa melewatkan sesuatu yang istimewa. Remember when everyone hyped up Speed Racer like it was the next big thing? Such a visual mess. Ingat tidak saat semua orang sangat memuja Speed Racer seolah-olah itu adalah hal besar berikutnya? Sungguh kekacauan visual. Was Waterworld truly as awful as everyone claims? Or is it just misunderstood? Apakah Waterworld benar-benar seburuk yang diklaim semua orang? Atau apakah film itu hanya disalahpahami? It's fascinating how Wild Wild West managed to lose money despite Will Smith being at the peak of his career. Sungguh menarik bagaimana film Wild Wild West bisa merugi, meskipun Will Smith sedang berada di puncak kejayaannya. One wonders if The Adventures of Pluto Nash could have been salvaged with a different director. Seorang bertanya-tanya, apakah The Adventures of Pluto Nash bisa diselamatkan dengan sutradara yang berbeda? Honestly, the marketing for Battlefield Earth was more entertaining than the film itself. Sejujurnya, pemasaran untuk Battlefield Earth lebih menghibur daripada film itu sendiri. A shame that Sahara couldn't capture the magic of its source material. Sayang sekali Sahara tidak bisa menangkap keajaiban dari materi sumbernya. Did anyone actually enjoy the remake of Planet of the Apes with Mark Wahlberg? Apakah ada yang benar-benar menikmati remake film Planet of the Apes dengan Mark Wahlberg? How did Stealth think that plot was compelling? Seriously. Bagaimana Stealth berpikir plot itu menarik? Serius? Surely someone at the studio realized The Postman wasn't going to resonate with audiences. Tentu saja, seseorang di studio menyadari bahwa The Postman tidak akan beresonansi dengan penonton. Considered a box office disaster, Catwoman somehow still exists in cultural memory. Terlepas dari statusnya sebagai kegagalan besar di box office, Catwoman tetap eksis dalam ingatan budaya. Don't even get me started on the utter disappointment that was Giggly. Jangan mulai membahas kekecewaan parah yang bernama Giggly itu. Truly, Township looks like a bizarre fever dream of forgotten movies. Sungguh, Township tampak seperti mimpi demam aneh dari film-film yang terlupakan. It's puzzling how Cutthroat Island sunk so quickly after initial hype. Sungguh membingungkan bagaimana Pulau Kejam tenggelam begitu cepat setelah kegemaran awal. They really thought audiences wanted to see a musical version of Gladiator? Mereka benar-benar berpikir penonton ingin melihat versi musikal dari Gladiator? What were they thinking with that storyline in The Alamo? Apa yang mereka pikirkan dengan alur cerita itu di film The Alamo? Never understand the appeal of supernova. Saya tidak pernah mengerti daya tarik supernova. One can only imagine the studio meetings after The Mummy Returns tanked. Seseorang hanya bisa membayangkan rapat-rapat studio setelah The Mummy Returns gagal di box office. You'd scarcely believe how poorly Swept Away performed given the talent involved. Kamu hampir tidak akan percaya betapa buruknya film Swept Away itu, mengingat bakat yang terlibat. Surely everyone agrees that Delgo is forgettable? Tentu semua orang setuju bahwa Delgo mudah dilupakan.
The problem with Jack the Giant Slayer wasn't giants, it was the story. Masalah dari Jack the Giant Slayer bukan para raksasa, melainkan ceritanya. Oh dear God. Goldie Hawn's Private Benjamin almost seems like an alien film. Ya Tuhan, Goldie Hawn's Private Benjamin hampir terasa seperti film alien. It really does feel a shame Australia did not succeed as much as it should have. Sungguh terasa sayang sekali, Australia tidak berhasil sebaik yang seharusnya. Wouldn't it be amazing if a historical epic about Hatshepsut dominated the box office? Bukankah akan luar biasa jika sebuah epik sejarah tentang Hatshepsut merajai tangga box office? Perhaps a truly mind-bending sci-fi thriller, completely grounded in realistic physics, could break records. Mungkin sebuah film thriller fiksi ilmiah yang benar-benar memutar otak, sepenuhnya didasarkan pada fisika realistis, dapat memecahkan rekor. Something tells me a dark fantasy adaptation of Slavic folklore is overdue for blockbuster status. Rasanya aku berpikir adaptasi fantasi gelap dari cerita rakyat Slavia sudah seharusnya menjadi film blockbuster. It'd be revolutionary if an animated film showcasing a unique art style and mature themes truly took off. Akan menjadi revolusioner jika sebuah film animasi yang menampilkan gaya seni unik dan tema dewasa benar-benar sukses. What about a large-scale musical with original songs tackling climate change? Bagaimana dengan musikal skala besar dengan lagu-lagu orisinal yang membahas perubahan iklim? Don't you agree that a space opera focusing on interstellar diplomacy deserves a huge audience? Apakah kamu tidak setuju bahwa sebuah opera luar angkasa yang berfokus pada diplomasi antar bintang pantas mendapatkan banyak penonton? A gritty, realistic take on Arthurian legend could really resonate with modern viewers. Sebuah interpretasi legenda Arthur yang kasar dan realistis benar-benar bisa beresonansi dengan pemirsa modern. Imagine a heist movie featuring all female leads, completely subverting the genre's tropes. Bayangkan sebuah film perampokan yang menampilkan seluruh pemain perempuan sepenuhnya menyubversikan trop genre tersebut. Maybe a deeply emotional drama about artificial intelligence gaining sentience would strike a chord. Mungkin drama emosional mendalam tentang kecerdasan buatan yang memperoleh kesadaran diri akan menyentuh hati. Shouldn't we have an LGBTQ+ superhero film that's both action-packed and emotionally driven? Bukankah seharusnya kita punya film superhero LGBTQ+ yang penuh aksi dan juga menyentuh emosi? It seems a biopic about Ada Lovelace, exploring her visionary programming work, is definitely needed. Sepertinya, film biopik tentang Ada Lovelace yang mengeksplorasi karya pemrograman visionernya sangat dibutuhkan. Might a mystery thriller set within the competitive world of professional cooking become massively popular? Apakah sebuah misteri thriller yang berlatar dunia kompetitif kuliner profesional bisa menjadi sangat populer? How spectacular would it be to see a full-scale adaptation of The Count of Monte Cristo with stunning visuals? Betapa spektakulernya jika melihat adaptasi berskala penuh dari The Count of Monte Cristo dengan visual yang memukau. Do you ever feel a compelling story about the Silk Road, blending historical adventure and political intrigue, deserves widespread attention? Apakah kamu pernah merasa sebuah cerita yang menarik tentang jalur sutra, memadukan petualangan sejarah dan intrik politik, pantas mendapatkan perhatian luas? Wouldn't it be just incredible to watch a powerful film highlighting indigenous cultures and their struggles? Bukankah akan sangat luar biasa untuk menyaksikan film yang kuat yang menyoroti budaya adat dan perjuangan mereka? What if there finally emerged a critically acclaimed rom-com that transcends tired clichés? Bagaimana jika akhirnya muncul sebuah film komedi romantis yang mendapat pujian dari kritikus dan melampaui klise-klise basi? A western that isn't solely dependent on cowboys and guns? That would be beautiful.
Film koboi yang tidak sepenuhnya bergantung pada para koboi dan senjata, itu akan sangat indah. Perhaps some epic animated tale rooted in African mythology could really steal the show. Mungkin kisah animasi epik yang berakar pada mitologi Afrika benar-benar dapat mencuri perhatian. What if a coming-of-age story set during the height of the grunge movement finds its place? Bagaimana jika sebuah kisah coming of age yang berlatar belakang puncak gerakan grunge menemukan tempatnya? You know, it's high time a comedy about female friendship, raw and honest, became a huge hit. Tahukah kamu, sudah saatnya sebuah komedi tentang persahabatan perempuan yang jujur dan apa adanya menjadi hit besar. A sprawling family saga set against the backdrop of partition in India would be breathtaking. Sebuah saga keluarga luas yang berlatar belakang peristiwa pemisahan India akan sangat memukau. I think a sci-fi story focused on terraforming Mars, but with environmental consequences, would be phenomenal. Saya rasa, cerita fiksi ilmiah yang berfokus pada terraforming Mars, tapi dengan konsekuensi lingkungan, akan sangat luar biasa. Speaking of visual effects, Avatar truly redefined what was possible. Berbicara tentang efek visual, Avatar benar-benar mendefinisikan ulang apa yang mungkin. Does anyone remember being absolutely blown away by the dinosaurs in Jurassic Park? Apakah ada yang ingat betapa terpesonanya mereka dengan dinosaurus di film Jurassic Park? It's fascinating how CGI has evolved since those early days. Menarik sekali, bagaimana CGI telah berkembang sejak masa-masa awalnya. The seamless integration of Gollum into Lord of the Rings still holds up today, don't you think? Integrasi Gollum yang mulus ke dalam Lord of the Rings masih relevan hingga saat ini, bukan? Consider the sheer scale of battles in Avengers Endgame, a testament to modern CGI. Pertimbangkan skala besar pertempuran di Avengers Endgame, bukti nyata dari CGI modern. Marvel's consistently raising the bar with each new release. The effects are incredible. Marvel terus meningkatkan standarnya dengan setiap rilisan baru. Efeknya luar biasa. Wouldn't you agree that Terminator 2 Judgment Day's liquid metal effects were groundbreaking? Tidakkah kamu setuju bahwa efek logam cair dari Terminator 2 Judgment Day sangat revolusioner? Despite being older, the work on Matrix feels incredibly stylish even now. Meskipun sudah lebih tua, karya Matrix terasa sangat bergaya bahkan sekarang. I'm curious, what are some examples of CGI that don't feel dated? Saya penasaran, bisakah Anda memberi contoh CGI yang tidak terlihat ketinggalan zaman? The water simulations in Life of Pi were exceptionally realistic. Simulasi air dalam film Life of Pi sangat realistis. Perhaps overlooked, the detail in The Hobbit's landscapes was phenomenal. Mungkin terlewatkan, detail dalam landscape The Hobbit sangat luar biasa. How does one evaluate CGI pure spectacle or storytelling enhancement? Bagaimana seseorang menilai CGI, sekadar tontonan atau peningkatan penceritaan? Honestly though, when it looks too perfect, it can lose some charm. Sejujurnya sih, saat sesuatu terlihat terlalu sempurna itu bisa kehilangan pesonanya. There's a distinct difference between clever use of practical effects and relying purely on CGI. Ada perbedaan nyata antara penggunaan efek praktis yang cerdas dan bergantung sepenuhnya pada CGI. Edge of Tomorrow utilized CGI to create a sense of frantic, repeated action really well. Edge of Tomorrow memanfaatkan CGI untuk menciptakan rasa aksi cepat dan berulang dengan sangat baik. Don't underestimate how much detail goes into making a digital character believable. Jangan meremehkan berapa banyak detail yang dibutuhkan untuk membuat karakter digital terasa meyakinkan.
Were the effects in The Lion King remake impressive or just uncanny? Apakah efek dalam film remake The Lion King itu mengesankan atau hanya aneh? What films demonstrate a really strong balance between digital and practical effects? Film apa yang menunjukkan keseimbangan kuat antara efek digital dan praktis? For sheer imagination, the creatures in Pan's Labyrinth were visually stunning. Dari segi imajinasi, makhluk-makhluk dalam labirin Pan sungguh memukau secara visual. Do some filmmakers overuse CGI, sacrificing story for visuals? Apakah beberapa pembuat film terlalu sering menggunakan CGI, mengorbankan cerita demi visual? Often it's not just the visual effect itself, but how seamlessly it blends with everything else. Seringkali, bukan hanya efek visualnya saja tetapi bagaimana ia menyatu dengan segala sesuatu yang lain. Consider Mad Max Fury Road. Minimal CGI, maximum impact. Pertimbangkan Mad Max Fury Road, CGI minimal, dampak maksimal. Isn't it awesome how Tom Samson works because of its impeccable timing and chemistry between all the stars? Bukankah luar biasa bagaimana Ocean's 11 berhasil berkat pengaturan waktu yang sempurna dan juga kekompakan antara semua bintangnya? Films like Time's The Magnificent Seven really prove that a strong group dynamic elevates action sequences. Film seperti kali The Magnificent Seven kali benar-benar membuktikan bahwa dinamika kelompok yang kuat meningkatkan adegan aksi. You've got to admit, the banter in Asterisk The Blues Brothers is legendary. A perfect example of ensemble brilliance. Harus diakui, obrolan dalam kali The Blues Brothers kali itu legendaris, Shasti, contoh sempurna dari kecemerlangan ensemble. It's fascinating how Timem Pulp Fiction's interwoven storylines wouldn't work without such a diverse, talented cast. Sungguh menarik bagaimana alur cerita kali Pulp Fiction kali yang saling terkait tidak akan berhasil tanpa pemeran yang beragam dan bertalenta. Do you think Little Miss Sunshine wouldn't have its charm without each quirky character playing off one another? Apakah kamu pikir kali Little Miss Sunshine kali tidak akan memiliki pesonanya tanpa setiap karakter unik yang saling melengkapi? Wouldn't it be interesting to discuss how a movie like The Royal Tenenbaums is essentially defined by its ensemble? Tidakkah menarik untuk membahas bagaimana sebuah film seperti kali The Royal Tenenbaums pada dasarnya didefinisikan oleh para pemain ensemblenya? Films such as Nashville, with so many interwoven stories, require a truly exceptional cast to pull off. Film seperti kali Nashville kali, dengan begitu banyak alur cerita yang saling terkait, membutuhkan pemain yang benar-benar luar biasa untuk mewujudkannya. It seems that the success of Asterisk The Big Lebowski stems from each character being perfectly cast and contributing to the overall chaos. Sepertinya, kesuksesan kali The Big Lebowski kali berasal dari setiap karakter yang terpilih dengan sempurna dan berkontribusi pada kekacauan menyeluruh. Have you ever considered? It's a mad world, and how the clash of personalities makes the comedy so brilliant? Pernahkah Anda memikirkan kali It's a mad world kali, dan bagaimana benturan kepribadian membuat komedinya begitu brilian? Watching American Graffiti is like witnessing a perfectly synchronized collection of coming-of-age stories, all because of the cast. Menonton kali American Graffiti kali sama seperti menyaksikan koleksi cerita tentang masa remaja yang tersinkronisasi dengan sempurna, semua karena para pemainnya. One feels that Shortcuts is a masterpiece in showing how interconnected lives are, all thanks to the shared experience of its actors. Rasanya film kali Shortcuts kali adalah sebuah mahakarya dalam menunjukkan betapa saling terhubungnya kehidupan, seluruhnya berkat pengalaman bersama para aktornya. The magic of Asterisk Boogie Nights is largely dependent on feeling the family dynamic created by that stellar cast.
Keajaiban kali Boogie Nights kali sangat bergantung pada merasakan dinamika keluarga yang diciptakan oleh para pemain yang luar biasa itu. It's so entertaining how Sam Harif relies on everyone being in on the plan and portraying that believable deceit. Sungguh menghibur bagaimana detail sekali bergantung pada semua orang yang terlibat dalam rencana tersebut, dan menampilkan kepura-puraan yang meyakinkan. Would you agree Traffic showcases impressive performances by a varied cast depicting distinct yet interwoven narratives? Apakah Anda setuju bahwa Traffic kali menampilkan performa yang mengesankan dari para pemain yang beragam, dengan memerankan narasi-narasi berbeda namun saling terkait? One can definitely appreciate the subtle interplay between characters in *A Short History of Nearly Everything. Seseorang tentu dapat mengapresiasi interaksi halus antara karakter dalam A Short History of Nearly Everything *. It's undeniable that having a captivating cast like the one in Trine Almost Famous is crucial for experiencing that authentic 70s vibe. Tidak bisa dipungkiri, memiliki pemain yang memukau seperti dalam film Almost Famous kali sangat penting untuk merasakan nuansa tahun 70-an yang otentik. How do films like The Grand Budapest Hotel manage to balance so many eccentric characters without feeling overwhelming? Bagaimana film-film seperti The Grand Budapest Hotel kali berhasil menyeimbangkan begitu banyak karakter unik tanpa terasa berlebihan? Films relying heavily on large casts like Cloud Atlas must carefully build character relationships to resonate with viewers. Film yang sangat bergantung pada jumlah pemain yang besar, seperti Cloud Atlas kali, harus membangun hubungan antar karakter dengan hati-hati agar dapat menarik perhatian penonton. Sometimes, movies such as Syriana require a massive cast just to depict the complexities of modern geopolitical issues. Kadang-kadang, film seperti Syriana kali membutuhkan para pemain yang sangat banyak hanya untuk menggambarkan kompleksitas isu geopolitik modern. A film like Crash really compels you to consider various perspectives, thanks to the strong actors portraying them all. Sebuah film seperti Crash kali benar-benar membuatmu merenungkan berbagai sudut pandang, berkat para aktor hebat yang memerankannya semua. You must admit that Full Metal Jacket's intensity is amplified by the collective experience of its squad. Anda harus mengakui bahwa intensitas Full Metal Jacket kali diperkuat oleh pengalaman kolektif skuadnya. Undeniably, films like The Player wouldn't function without a cast that can navigate sardonic humor and cutting commentary. Tidak dapat disangkal, film-film seperti The Player kali tidak akan berfungsi tanpa para pemain yang mampu menavigasi humor sinis dan komentar tajam. Isn't it fascinating how some franchises just keep reinventing themselves? Sungguh menarik bagaimana beberapa waralaba terus menciptakan kembali diri mereka sendiri, bukan? Considering the sheer volume of CGI these days, which franchise's visuals consistently impress you most? Mengingat banyaknya CGI saat ini, waralaba mana yang secara konsisten membuat Anda paling terkesan dengan visualnya? Don't you think the legacy of a great director can truly elevate a franchise? Apakah kamu tidak berpikir bahwa warisan seorang sutradara hebat benar-benar dapat meningkatkan sebuah waralaba? Have you ever found yourself rewatching films from a certain series just for the soundtrack? Pernahkah kamu mendapati dirimu menonton ulang film dari seri tertentu hanya untuk musiknya? Which franchise has characters you genuinely felt invested in, and why? Franchise mana yang karakternya benar-benar membuatmu merasa terlibat, dan kenapa? What a captivating journey through the cinematic universes of these blockbuster franchises. Sungguh perjalanan yang memikat melalui alam semesta sinematik dari franchise blockbuster ini. How does nostalgia impact which franchises remain popular over time? Bagaimana nostalgia memengaruhi waralaba mana yang tetap populer seiring berjalannya waktu? Considering the creative risks involved, which franchise dared to be different?
Mengingat risiko kreatif yang terlibat, waralaba mana yang berani menjadi berbeda? Which one holds a special place in your heart because of childhood memories? Yang mana yang memegang tempat istimewa di hatimu karena kenangan masa kecil? Discuss the impact these cinematic universes have had on popular culture. Diskusikan dampak yang telah diciptakan oleh alam semesta sinematik ini terhadap budaya populer. Which one features a compelling antagonist that holds their own? Mana yang menampilkan antagonis menarik yang sepadan? Wouldn't you agree some franchises just become cultural touchstones? Tidakkah kamu setuju beberapa waralaba hanya menjadi penanda budaya? The sheer scale of world building in these series is truly remarkable, wouldn't you say? Skala pembangunan dunia dalam seri-seri ini benar-benar luar biasa, bukan? How do you feel about reboots and remakes affecting a franchise's reputation? Bagaimana pendapat Anda tentang kali reboot kali dan asterisk remake kali yang memengaruhi reputasi sebuah waralaba? Which one demonstrated consistent narrative quality across multiple installments? Manakah yang menunjukkan kualitas narasi konsisten di beberapa angsuran? Considering storytelling, which franchise offers the most surprising plot twists? Mengenai penceritaan, waralaba mana yang menawarkan tikungan plot paling mengejutkan? It's amazing how easily these films blur into real life, for so many. Sungguh luar biasa betapa mudahnya film-film ini membaur ke dalam kehidupan nyata bagi begitu banyak orang. What role do memorable quotes play in maintaining a franchise's popularity? Peran apa yang dimainkan oleh kutipan-kutipan berkesan dalam mempertahankan popularitas sebuah waralaba? You can't deny the impact of these on the film industry as a whole. Kamu tidak bisa menyangkal dampak dari ini pada industri film secara keseluruhan. Imagine choosing just 5. It feels almost impossible. Coba bayangkan memilih hanya 5, rasanya hampir mustahil. Surely, each series holds a unique place in the cinematic world. Tentu saja, setiap seri memiliki tempat yang unik di dunia perfilman. What elements differentiate one blockbuster franchise from another? Unsur apa yang membedakan satu waralaba blockbuster dari waralaba lainnya?